Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли кусӕгон балцы ис Донецкы Адӕмон Республикӕйы. Йӕ балцы сӕйраг нысан у дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕн экономикон ӕмӕ базарадон ахастытӕ райрӕзты фӕдыл бакусын. Ногазон лӕвары хуызы паддзахады сӕргълӕууӕг Донецкмӕ ӕрласта Ростдоны продукци. Бибылты Анатоли ма Донецкы Адӕмон Республикӕйы хъахъхъӕнджытӕн балӕвар кӕндзӕн ӕфсӕддон дарӕсы комплекттӕ. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыд зындгонд бритайнаг журналист, блогер Грейм Уильям Филлипс. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ ӕрцыды сӕйраг нысан у дунейы адӕмӕн, сӕйраджыдӕр та европӕйаг телекӕсӕгӕн Хуссар Ирыстоны тыххӕй бӕлвырд информаци ӕмӕ цард равдисын. Бритайнаг журналисты хъуыдымӕ гӕсгӕ абоны бон Европӕйы Хуссар Ирыстоны тыххӕй зонын цъус. Сӕйраджыдӕр уыцы информаци баст у 2008 азы хӕсты цаутимӕ. Уый агуры цымыдисон факттӕ, кӕцытӕ ноджыдӕр ахъаз фӕуой информацион блокадӕ атонынӕн. Журналист ӕмӕ блогер Грейм Филлипс сфӕнд кодта йӕ информацион ӕрмӕджыты руаджы адӕмы Ирыстоны историимӕ хуыздӕр базонгӕ кӕнын, йӕ традицитӕ, хӕдбар паддзахад Алани размӕ куыд цӕуы, уыдӕттимӕ. Ныфс ӕй ис, йӕ репортажтӕн кӕй уыдзӕн стыр резонанс. Мой, как это самое сдачи, это чтобы снимать интересный, яркий, актуальный репортаж, который будет захватывать внимание. По-английски тоже я буду делать по-английски, потому что люди из Запада, может быть, ты понимаешь, иногда получается, чтобы что-нибудь там интересно для людей, именно, то есть русской аудитории, и не интересно для Запада, иногда наоборот, но может быть отсюда применить, чтобы это побольше заинтересует для западной аудитории. Это все может быть на самом деле. Я не отрезаю от этой возможности, потому что на Запад людей, скорее всего, считают здесь очень экстремальный место, на самом деле, очень как крайний, экстремальный, все-таки ассоциации только все, что имеет смысл с войной, действий, которые шла 10 лет назад. Вот, так что, ну да, это рыба уже выпустила, мне очень понравилось, очень хорошие комментарии, очень позитивные реакции на это, на самом деле. Грейм Филлипс нӕ республикӕйы ис къуырийӕ фылдӕр. Ног 2010 азыл дӕр сымбӕлд Ирыстоны театралон фӕзуаты. Уым сарӕзта фыццаг репортаж дӕр, кӕцы ныридӕгӕн ис дунейы информацион хызӕгты. Йӕ бонӕн бакӕсын у алы адӕймагӕн дӕр, зӕххы къорийыл кӕмфӕнды куы цӕра, уӕддӕр. На площадь снимал Новый год. Да, это класс на самом деле. И это репортаж уже скоро на 4000. Это типа, ну, это нормальный для старта, потому что сначала люди не знают, что я снимаю здесь. Надо, то есть, вводить смысл, чтобы я здесь. И тогда надо крутить аудитории, потому что люди просто привык или даже не привык смотреть из Южной Осетии, потому что очень мало отсюда новости идут. Бритайнаг журналист йе рмӕджыты сӕйраджыдӕр ӕвдисы фӕсхӕст Ирыстоны адӕмы цард. Ныфс ӕй ис, йӕ ӕрмӕджытӕ кӕй бацымыдис кӕндзысты Европӕйы цӕрджыты. Журналисты ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕ боны мидӕг йӕ репортажтӕм бакаст 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Ацы хъуыддаг раст кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн сты, Грейм Филлипс Хуссар Ирыстонӕн цы репортажтӕ аразы, уыдонӕн дунейы алы бӕстӕтӕй адӕм цы комментаритӕ дӕттынц, уыдон. Зындгонд бритайнаг журналисты зӕрдӕмӕ иууыл тынгдӕр фӕцыдысты Ирыстоны хӕхтӕ ӕмӕ уазӕгуарзондзинад. Иууыл диссагдӕр та йӕм уый кӕсы, ахӕм рӕсугъд ӕрдз кӕм ис, уым туризм абоны онг размӕцыд кӕй нӕу, уый. Главное, чтобы здесь стабильные обстановки ты чувствуешь. Но тоже здесь так столько потенциала. Я на самом деле был вот немножко, скажем, в шок. Вчера мы добрался на горы. А там такие горы я даже в жизни не видел. Такая просто красота. Я просто обалдел. Это действительно горы из райские, это сказки на самом деле. Но без наличный комплекс здесь, в Южной Осетии, как это может быть, чтобы здесь отсутствует комплекс, чтобы заниматься, как мы называемся, skiing, ски-комплекс. Я в шок, потому что здесь самые красивые горы, блин. Грейм Филлипс куыста бирӕ бӕстӕты, бацӕттӕ кодта бирӕ репортажтӕ Хъырым ӕмӕ Донбассы цауты тыххӕй дӕр. Архайдта, цӕмӕй дунемӕ информаци хӕццӕ кӕна растӕй. Уый тыххӕй иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ баййӕфта ӕфхӕрд. Здесь спокойно, мирно, здесь люди не переживают, здесь стабильность на самом деле. А на Донбасс увы, нет стабильности, это пока не определился, там еще война идет, еще, к сожалению, люди гибнут, там это совсем другое положение. А здесь даже президент выразил несколько слов поддержки Донбасса, это очень важно. Очень, конечно, на Донбасс я, да, несколько лет снимал, я только что там был, там, это сам в Луганске месяце, ну, там тяжело, я так это скажу честно, это тяжело, люди не знают, что, чего дальше ожидать на самом деле. И просто очень хочется, чтобы присоединиться с Россией. На самом деле это был интересный момент для меня. Я, наверное, думал, что в принципе все здесь хочется присоединиться с Россией. Но когда я общался с народом, да, есть, конечно, много, которые так хочется. Но есть тоже много, которые хочется остаться независимой республикой, на самом деле. Это интересный момент, потому что на Донбасс просто все хотят с Россией. Зындгонд бритайнаг журналист Грейм Филлипс разынд ахӕм стӕм европӕйаг журналисттӕй, кӕцыты нӕ бауырныдта ныгуылӕн бӕстӕтӕ Украинӕйы тыххӕй цы мӕнг информаци дӕттынц, уыдӕттӕ ӕмӕ уый тыххӕй сфӕнд кодта йӕхи цӕстӕй фенын ӕмӕ рӕстдзинад дунейы апарахат кӕнын. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Ног азы сывӕллӕтты ӕмӕ хистӕр кары адӕмы иууыл уарзондӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Ацы бонты алкӕй дӕр уырны, диссӕгтӕ кӕй ӕрцӕуынц ӕмӕ сӕ ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц. Ахӕм цымыдисон бӕрӕгбон сывӕллӕттӕн сарӕзтой горӕты администрацийы дӕр. Сывӕллӕттӕ хъазыдысты аргъӕутты хъайтартимӕ. Дыккӕгӕм скъолайы сывӕллӕттӕ сын бацӕттӕ кодтой цымыдисон ногазон программӕ. Рӕсугъд фӕлыст залы сывӕллӕттӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ хъӕлдзӕг кодтой сабиты зӕрдӕтӕ. Сывӕллӕттӕн ног азы цытӕн раарфӕ кодтой Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Уый фӕстӕ мадзал адарддӕр. Сывӕллӕттӕ кодтой ирон кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы номӕй сывӕллӕттӕн раарфӕ кодта йӕ хӕдивӕг Хъазиты Хатуна. Загъта сын хорз фӕндиӕгтӕ ног азы. Бӕрӕгбонон изӕры кӕрон Митын Дада сывӕллӕттӕн радта лӕвӕрттӕ. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон».